Hello, Tamcha. Taye. Nungaybo nangbo. Nangdi nungayongani khale. Thamoi sina yai. Khonjel sina tai. Nangi awaba tarba matamda lonthoktabi amagum chatluba aise. Ngasidi ikhut pagna ichilche fochaninga fawe. Adumna haigano. Nangi thamoi masa khangbai nadi ngasisu nang awaba leramoi khale. Leibu leibo. Nangi di mi wata taine. Aigidamag lefikiba mayamda aibu nusibiba oiramdre. Aibu chaibikiba nangdi aigi asengba mamal naidraba sanhagi maring paring oiramle. Maring paring do ngasidi mi ki oikre. Mapu pankre. Sambal khakre. Nangi ngaksamda sibibagi thongna leitre. Tamcha. Lonthoktabi nahakidi nakhutmangna nachil fochaningbata natana nasana nasabu manghaningba polakhini matamduda nang gyan taba haibado oigani milai thammage.